Let that not stop us. To look ahead of us. When we look around, look at each other right now. How 2021 started, that's how it ended. No one here has died. जसरी 2020 सुरुवात त्यसरी अहिले पनि हामी यहाँ भेला बस्छौँ, कोही पनि मर्नु भएको छैन या बित्नु भएको छैन। Or are we alive? हामी जिउँदै छौँ। Good. राम्रो असल। This is why we have to be so grateful. यही भएर चाहिँ हामी धेरै आभारी हुनुपर्छ। Just coronavirus alone has killed 1.8 million. कोरोना भाइरसले मात्र 1.8 मिलियन मानिसहरूलाई मारिसकेको छ। And that's just coronavirus itself. त्यो चाहिँ कोरोना भाइरसको गन्ती मात्रै हो। Not suicide, not other diseases, just coronavirus. यो चाहिँ आत्महत्या अरू बिमारीहरू कुनै नजोडिकन कोरोना भाइरसले मात्रै। 1.8 million people have died and look at us. 1.8 मिलियन मानिसहरू मरिसके तर आज हामीलाई हेरौँ त। God has a plan for you. परमेश्वरसँग हाम्रो निम्ति योजना छ। Hallelujah! Hallelujah! Praise the living God. जिउँदो परमेश्वरको प्रशंसा भएको होस्। God is good. परमेश्वर असल हुनुहुन्छ। All the time. सधैँभरि। Hallelujah. Hallelujah. So 2020 was a preparation year for us Christians. हामी विश्वासीको निम्ति 2020 तयारीपनको वर्ष थियो। 2020 was not just to prepare us. It made us who we are. 2020ले हामीलाई तयारी मात्रै पारेन तर आज हामी को छौँ त्यो पनि त्यसले बनायो। Hallelujah. Hallelujah. In the beginning of 2020, if you are lazy, now you are even more lazier. 2020को सुरुवातमा तपाईँ अल्छे हुनुहुन्छ, झन् अहिले झन् अल्छे हुनुहुन्छ। In the beginning of 2020, if you are fire, you are more fire now. 2020को सुरुवातमा तपाईँ प्रभुको निम्ति आगो हुनुहुन्छ भने झन् अहिले जलेर आगो हुनुहुन्छ। In beginning of 2020, if you didn't read the word of God, now I don't even know if you open the Bible. 2020 को सुरुवातमा तपाईले बाइबलै पढ्नु भएन भने अहिले मलाई थाहै छैन तपाईले खोल्नु भयो कि भएन पनि। The beginning of 2020 was just heading to it was all tremendous. 2020 जब सुरुवात हुँदै गयो यस्तो बडो साथ त बढ्दै गयो। But let that not keep away from what God's plan is. र त्यसले हामीलाई परमेश्वरको योजना के छ त्यसले नछुटायोस्। Because throughout the Bible, only God's will has been done. किनकि बाइबल भरि हामी हेर्दा देख्छौँ परमेश्वरको इच्छा मात्र रहिरहेको छ। Just like in Sunday, King, उसको नाम भन्नु जान्दिनँ म, नेब भन्छु, King Neb, he thought it was his kingdom. जस्तै हामी देख्छौँ मलाई नबुकदनेस्सर राजाले उसले सोच्यो त्यो चाहिँ उसको राज्य थियो। But no. तर होइन। Whose kingdom is that? कसको राज्य थियो? God's kingdom. परमेश्वरको राज्य थियो। That king said, my kingdom will reign for years and years. But what did God do? त्यो राजाले सोचेर भने मेरो राज्य सधैँभरि रहिरहन्छ तर परमेश्वरले के गर्नुभयो? God said, no, that's my kingdom. परमेश्वरले भने अह यो हुँदैन यो मेरो राज्य हो। That is God's kingdom. God made this world. He has every right. त्यो चाहिँ परमेश्वरको राज्य हो। परमेश्वरले यो संसार सृष्टि गर्नुभयो, उहाँको सबै थोकमा अधिकार छ। So God's will reign on for generations and generations. र पुस्तौँदेखि पुस्तौँसम्म परमेश्वरको राज्यले मात्रै राज्य गर्छ, परमेश्वरको इच्छाले मात्रै राज्य गर्छ। Hallelujah. Hallelujah. So 2021, this is a new year. 2021 नयाँ वर्ष हो। This is a new beginning. यो नयाँ सुरुवात हो। And as we know in the Bible, 2021 could just be a trailer. र हामी जस्तै बाइबल हेरे अनुसार त 2021 त एउटा विज्ञापन या पुरै कथा होइन, आदि मात्रै हुन सक्छ। And I'm not going to say maybe it can get worse, but it will get worse. म तपाईलाई भन्दिनँ सायद झन् खराब हुन्छ, तर म भन्छु झन् खराब हुन्छै हुन्छ। If I flip to Revelation right now, it'll take me hours. यदि तपाईँ अहिले प्रकाशको पुस्तक हामी सबै हेर्यो भने सायद घन्टौ लाग्न सक्छ। The fasting prayer could be right here if I flip to Revelation. र प्रकाशको पुस्तक हामीले गयौँ भने सायद उपवास प्रार्थना हामीले यही गर्नुपर्छ। Hallelujah. Hallelujah. तर म अहिले प्रकाश रेभलेसनमा लगदिन But I want to take you to Revelation right now. We're just gonna stick to this topic. हामी यही टपिक यही विषय मात्र रहिरहनेछौँ। The most important thing I want to ask you guys. सबभन्दा महत्त्वपूर्ण कुरा तपाईलाई म सोध्न चाहन्छु। In 2021, 2021 मा
How do you want to start it? तपाईं कसरी सुरुवात गर्न चाहनुहुन्छ? Do you want to start it how you started 2020? के 2020 कसरी सुरु गर्नु वा त्यसरी सुरु गर्न चाहनुहुन्छ? Let's reflect on your life. हामी हेरौं फर्केर हाम्रो जीवनलाई. How did you start 2021? तपाईले 2020 लाई कसरी सुरु गर्नुभयो? Were you on your phone? तपाई के आफ्नो फोनमा हुनुहुन्छ? Were you on your Bible? के तपाई आफ्नो बाइबलमा हुनुहुन्छ? Were you on Netflix? के तपाई चाहिँ नेटफ्लिक्समा हुनुहुन्छ? What were you on? तपाई केमा हुनुहुन्छ? Yesterday at 12 we were all praying. हिजो 12 बजे हामी सबै प्रार्थना गर्दै थियौ. So how we will end 2021? र हामी 2021 कसरी समाप्त गर्छौँ या बन्द गर्छौँ भने we will end it by praying. हामी त्यो पनि प्रार्थनाद्वारा बन्द गर्छौँ. Amen. Hallelujah. In 2021, what have you done for Jesus? Have you learned new tongues? Have you finished reading the Bible? The most important of all. Have you kept the Ten Commandments? Ten Commandments, you shall have no other God before me. तिमीले म बाहेक अरू कुनै ईश्वरलाई मान्दै नमान्नु. You shall not make no idols. तिमीले मूर्तिहरू नबनाउनु. You shall not take the Lord your God's name in vain. तिमीहरूले परमप्रभु आफ्नो परमेश्वरको नामलाई व्यर्थमा नलिनु. Remember the Sabbath and keep it holy. सबातको दिनलाई सम्झेर त्यसलाई पवित्र मान. Honor your fathers and mother. आफ्नो आमा र बुवालाई आज्ञा पालन गर, आदर गर. You shall not murder. तिमीले हत्या नगर. You shall not commit adultery. तिमीले व्यभिचार नगर. You shall not steal. तिमीले नचोर. You shall not bear false witness against your neighbor. आफ्नो छिमेकीको विरुद्धमा झुटो गवाही नदेऊ. And you shall not covet. र तिमीले अरूकोमा आरिस नगर. Let's be truthful. How many of us has actually kept that? यदि हामी साच्चै सत्य हुनुमा हामी कतिले यो सबै पालन गर्यौं? कोही छैन, right? हामी कोही छैनौ. No one has kept all the commandments, only Jesus Christ. हामी कसैले पनि पूरै आज्ञा पालन गर्न सकेको छैनौ. येशु क्रिस्टले मात्र सक्नु भएको छ. Billions of people live this earth. यो संसारमा बिलियन करोडौं मानिसहरू छन्. But no one has kept all of it except for Jesus Christ. तर अरू कोही येशु क्रिस्ट बाहेक कसैले पनि यो आज्ञाहरू पालन गर्न सकेको छैन. But why is that? त्यो चाहिँ किन? Because the Bible says that the devil is the prince of this world. किनभने बाइबलले हामीलाई बताउँछ यो संसारको राजकुमार यो संसारको शासक चाहिँ शैतान हो. And the devil has made everything in this world so tasty. शैतानले चाहिँ यो संसारको हरेक कुरालाई हाम्रो निम्ति चाखलाग्दो बनाएको छ. Everything you try, everything you do, every year new phones come out. तपाईले जति कोसिस गर्नुहुन्छ जति नयाँ नयाँ कुरा कोसिसहरू गर्नुहुन्छ संसारमा हामी देख्छौँ नयाँ फोन हरेक वर्ष आउँछ. Every year a new car comes out. हरेक वर्ष नयाँ गाडीहरू आउँछन्. And you say, "Oh, I want that car." हामी भन्छौँ, "ओ, मलाई यो गाडी चाहियो." The devil always have to keep on bringing new things always. शैतानले जहिले पनि नयाँ कुरा ल्याउनु परेको छ. But God has one thing and that's enough for us. तर परमेश्वरको निम्ति एउटा मात्रै कुरा छ र त्यही हाम्रो निम्ति काफी छ. That's this right here. त्यो चाहिँ यही हो. Hallelujah. And since the devil is prince of this world, शैतान चाहिँ यो संसारको शासक भए कारण right now are we in spirit or flesh? यसले अहिले हामी आत्मा छौँ कि शरीरमा छौँ? We are in flesh right now, right? अहिले हामी शरीरमा छौँ हैन? That's why it's so hard. त्यही भएर धेरै गाह्रो हुन्छ. This flesh always wants to be pleased. यो शरीर चाहिँ जहिले पनि खुसी हुन चाहन्छ. Always. जहिले पनि. It suppresses your spiritual. यसले हाम्रो आत्मालाई थिचेर राख्छ. It never wants your spirit to grow. यसले कहिले पनि चाहदैन हाम्रो आत्मा बढेको. Because as soon as our spirit grows, that's when our flesh, we suppress our flesh. जतिखेर हाम्रो आत्मा बढ्न थाल्छ त्यतिखेर हाम्रो आत्माले हाम्रो शरीरलाई दबाउन थाल्छ. And that's when God's will start happening. त्यतिखेर मात्र परमेश्वरको इच्छाहरू पूरा हुन थाल्दछ. The devil knows he's gonna lose. शैतानलाई थाहा छ ऊ हार्नेछ. But how is he gonna lose? Is he gonna take more with him? ऊ कसरी हार्नेछ के धेरैलाई उसँग लगेर हार्नेछ? Look into your life right now. अहिले आफ्नो जीवनलाई हेर्नुहोस् त. Who is running your life? तपाईको जीवनलाई कसले नियन्त्रित गर्दैछ? Who right now? अहिले कसले गर्दैछ? Lucifer? लुसिफरले? Or the God in heaven right now? त स्वर्गको परमेश्वरले? Are you expecting God to make you happy or Lucifer to make you happy? तपाई के को अपेक्षा गर्दै हुनुहुन्छ कि परमेश्वरले तपाईलाई प्रसन्न तुल्याउनु हुन्छ कि लुसिफरले तपाईलाई? But the devil, he doesn't want you to be happy. शैतानले हामी खुशी भएको चाहदैन र बनाउन चाहदैन. Devil gives you max 2 minutes of happiness. शैतानले सारा 2 मिनटको खुशी मात्र दिन सक्छ. But the devil makes you happy for just flesh.
शैतानले चाहिँ हाम्रो शरीरको निम्ति मात्र हामीलाई प्रसन्न तुल्याउन सक्छ 80 years of happiness 80 वर्ष होला सायद खुशीको not even 80 years सायद 80 वर्ष पनि होइन only त्यति मात्रै but god र परमेश्वर has promised us हामीलाई प्रतिज्ञा गर्नु भएको छ eternal अनन्तको लागि eternal अनन्तको लागि eternal life अनन्तको जीवन amen amen So whose lies are you going to feed into? कसको झूठ चाहिँ तपाई आफुले खुवाउनुहुन्छ? Your the devils? शैतानको झूठ? Your friends? तपाईको साथीहरुको झूठ? Your teachers even? तपाईको टीचर पनि हुन सक्छ सायद. When you go to school? जब तपाईहरु स्कूलमा जानुहुन्छ? The antichrist? Antichrist क्रिस्ट विरोधी? Could be your friend. तपाईकै साथी हुन सक्छ. You never know. हामी थाहा हुँदैन कहिले पनि. Look into your friends. तपाईको साथीहरुलाई हेर्नुहोस्. Just It's easy. Search them up. धेरै सजिलो छ अहिले त खोज्नुहोस् उसको नाम लेखेर. You never know. तपाईलाई थाहै हुँदैन. You could be friends with the antichrist right now. तपाई क्रिस्ट विरोधी भएको व्यक्तिसँग साथी हुन सक्छ. It's a small chance. त्यस अलिकति पनि चान्स छ. But it's still a chance. तर त्यो चान्स छ नै छ. You never know. तपाईलाई कहिले थाहा हुँदैन. Just like how Pastor Roy's gets song goes gairole bolaunch. जसरी पास्टर रोयको गीतले भन्छ deep calls unto deep. Amen. Amen. If your friends aren't deep, तपाईको साथीहरु गहिरा छैनन् भने then they will keep you in the shallow. उनीहरुले तपाईलाई के भन्छ नेपालीको शहरलाई? छैनै। भित्रै पातलो के भन्छौ? बासी तैराउने भन्नु। शालो भने चाहिँ अब गहिरोको उपर के हो? माथि माथि भन्नु। माथि माथि। माथि माथि। So we need to look at our friends closely. यसकारण हामीले हाम्रो साथीलाई छेउबाट हेर्नु पर्छ. Your friends might cost you eternal life. चाहे तपाईको साथीले तपाईले अनन्त जीवन खोज्दै छ कि? You going to that party may contribute to your eternal life. तपाई त्यो मौज मजा या पार्टीमा गए कारणले तपाईको अनन्त जीवन खोज्न सक्छ. You getting drunk for a couple hours may cost your eternal life. तपाईले एक दुई घण्टा मात्र पिउनु भएको कारण तपाईले अनन्त जीवन खोज्न सक्छ. An hour that's long. एक घण्टा जति धेरै लामो. If you are giving the devil hours in your life यदि तपाईले आफ्नो जीवनमा शैतानलाई घण्टो दिदै हुनुहुन्छ भने you need to give your life to Jesus right now तपाईले अहिले नै येशूलाई आफ्नो जीवन दिनुपर्छ because the devil is not a human ए शैतान चाहिँ मानिस होइन the devil is way smarter than all of us हामी भन्दा धेरै चतुर छ शैतान you give him 1 minute he can plan your defeat तपाईले 1 मिनेट मात्रै पनि दिनु भने उसले तपाईको पुरै पराजित गर्ने तपाईलाई हराउने पहिले बनाइसकेको हुन्छ but that's the same thing with Jesus too तर परमेश्वरसँग हाम्रो येशूसँग पनि त्यही छ you give Jesus at least 1 second of your life तपाईले येशूलाई आफ्नो जीवनको 1 क्षण मात्रै पनि दिनु भयो भने he already planned your way उहाँले पहिले तपाईको मार्गहरू तयार पारिसक्नु भएको he already saved you उहाँले तपाईलाई बचाइसक्नु भएको you just need to accept it तपाईले स्वीकार्नु मात्र पर्दछ and when are you actually going to accept that तपाईले कहिले चाहिँ अब स्वीकार्नु हुन्छ you sin हामी पाप गर्छौं you repent हामी पश्चाताप गर्छौं back to sin फेरि हामी पापमा फर्कन्छौं back to repentance फेरि पश्चातापमा फर्कन्छौं you are using god हामी परमेश्वरलाई प्रयोग गरिरा छौं why do you want to go to heaven हामी स्वर्ग किन जान चाहन्छौं if you don't hate your sin यदि हाम्रो पापलाई घृणा गर्दैनौ भने if you don't hate your enemy which is the devil तपाईको शत्रु जो शैतानलाई तपाईले घृणा गर्नु भएन भने because you only love your earthly enemies यदि हामी संसारको शत्रुलाई चाहिँ प्रेम गर्नुपर्छ but not spiritual enemies हाम्रो आत्मिक शत्रु जस्तो शैतानलाई चाहिँ हामीले घृणा गर्नुपर्छ just like the bible says our fight is not against flesh and blood बाइबलले भन्छ हाम्रो लडाई शरीरको विरुद्धमा होइन But against the principalities of the dark places. तर अन्धकारको माथि भएको शासकहरुको विरुद्धमा भन्दछ. In the heavenly places. स्वर्गीय स्थानमा भएका. There are three heavens. तीनटा स्वर्ग छ. Which heaven are you going to make into? हामी कुन स्वर्गमा जान्छौं? We're living in the first heaven right now. हामी पहिलो स्वर्गमा अहिले बसिरहेका छौं, जीवित छौं. Some of us are only stuck on the second heaven. हामी कति जना सायद दोस्रो स्वर्गसम्म मात्र अड्केको छौं. We can't make it past the second heaven. त्यस्तै माथि हामी उछिनेर जान सकेका छैनौं. The devil has trapped you in the second heaven. इन दियाबोलसले हामीलाई ती रोकेर राखिरहेको छ. You know God's scripture. हामीलाई थाहा छ परमेश्वरको शास्त्र परमेश्वरको वचनहरू. हामीलाई थाहा छ प्रार्थना कसरी गर्नुपर्ने. But the devil is feeding you with the same lies. तर शैतानले त्यही पुरानै झूठ तपाईलाई खुवाइरहेको छ. Just like he did to Adam and Eve. जसरी उनले आदम र हव्वालाई खुवायो. He has put homosexual just millions of sins in your life aile hamro jivan ma ta purush gami haruko paap ra hazaron paap haru shaitan le haldi raheko cha and it's easy to stop ro roknu pani dherai sajilo cha it's easy
धेरै सजिलो छ यु माइट से इट्स हार्ड दो हामी भन्छौ होला साह्रै गाह्रो छ यो चाहिँ लत लागिसकेको छ बट इफ यु रियली हेटेड योर सिन यु वुड हैव स्टॉप्ड इट बट आई यदि हामी साच्चै नै हाम्रो पापलाई घृणा गर्छौ भने हामी रोक्थ्यौ अहिले नै यु वुड हैव स्टॉप्ड सिनिंग बाय नाउ अहिले सम्म त हामीले पाप रोकिसकेको हुन्थ्यौ सो व्हेन आर यु गोइङ टु हामी कहिले चाहिँ रोक्ने छौ बिकज इफ यु हेटेड योर सिन जीसस would already helped you by now यदि साच्चै तपाईले आफ्नो पापलाई घृणा गर्नु भए येशूले तपाईलाई यतिखेर सम्म सहायता गरि सक्नु भएको हुन्थ्यो and jesus he can't do anything without your consent र तपाईको अनुमति बिना येशू क्रिस्टले केही पनि गर्न सक्नु हुन्न if you don't give god room in your life तपाईको हृदय तपाईको जीवनमा परमेश्वरले तपाईलाई ठाउँ या कोठा दिनु भएन भने god cannot do anything परमेश्वरले केही पनि गर्न सक्नु हुन्न because of free will किनकि हामीलाई स्वेच्छा परमेश्वरले दिनु भएको छ Believe me. मलाई विश्वास गर्नुहोस्. The devil when he talks to you, शैतान जब तपाईसँग बोल्दछ, he doesn't say believe in me. He says believe in yourself. उले तपाईलाई कहिले पनि भन्दैन मलाई विश्वास गर. शैतानले जहिले तपाईलाई भन्छ आफैलाई विश्वास गर. Hallelujah. Hallelujah. So the devil says believe in yourself. डियाबोलसले तपाईलाई भन्छ आफैमाथि भर पर या आफैलाई विश्वास गर. When you look into the flesh that's a good thing. त भन्छ तैले जब शरीरलाई हेर्छस् त धेरै असल कुरा छ राम्रो कुरा छ. Teacher say believe in yourself. हामीले शिक्षकहरूले नि स्कुलमा भन्छन् आफैमाथि भर पर आफैलाई विश्वास गर. Teachers don't even talk about God. टिचरहरूले त अहिले त परमेश्वरको बारेमा कुरा पनि गर्दैनन्. Because as soon as teachers as soon as politicians find out that God is real किनकि जब नेताहरूले जब शासकहरूले जब शिक्षकहरूले थाहा पाउँछन् कि परमेश्वर वास्तविक हुनुहुँदो रहेछ देयर होल गेम इज चेन्ज उनीहरूको सबै खेल्ने कुराहरू सबै बन्द हुन्छ एभ्रीथिङ इज चेन्ज उनीहरूले गर्ने सबै कुरा बदलिन्छ एन्ड द्याट्स व्हाट दे आर स्केर्ड अफ उनीहरू त्यही कुरादेखि त्रासित छन् एज सुन एज दे चेन्ज दे स्टार्ट लुजिङ देयर फेम किनकि जब उनीहरू बदलिन्छ आफ्नो कुराहरू आफ्नो कृतिहरू आफ्नो फैलेको सबै कृतिहरू उनीहरूले हराउँछन् दे स्टार्ट लुजिङ देयर पेचेक र आफ्नो पेचेक आफ्नो पैसाहरू हराउँछन् Just like in the court system you pay for your lawyer. जसरी हामी अदालतमा देख्छौ हाम्रो वकिलको निम्ति हामी आफै पैसा तिर्छौ. The more you pay, जति तिर्छौ धेरै पैसा. The better the lawyer. जति राम्रो वकिल पाउँछौ. They're only doing it for the pay. उनीहरू पैसाको निम्ति मात्रै गरिरहेको हुन्छ. They don't really care about you. उनीहरू तपाईको बारेमा साच्चै वास्तै गर्दैन. They want their reputation to be better. उनीहरू के चाहन्छ उनीहरूको नाम उनीहरूको इज्जत झन् बढेर गएको. So you might think your friends is helping you. तपाईलाई लाग्ला मेरो साथीले मलाई सहायता गर्दैछ. But be careful. होशियार रहनुहोस्. They might know your future. उनीहरूलाई सायद तपाईको भविष्य थाहा होला. Because even the devil शैतानलाई पनि can make his future. शैतानले पनि उसको भविष्य बनाउन सक्छ. But same thing goes with God too. तर परमेश्वरसँग पनि त्यही नियम हुन्छ. But God's future is way stronger than the devil. तर परमेश्वरको भविष्य शैतानको भन्दा झन् मजबुत हुन्छ. Hallelujah. Hallelujah. Satan's future is only for a couple minutes. शैतानको भविष्य केही क्षणको निम्ति मात्र हुन्. His future usko bhavishya can be destroyed with nashta hun sakchan with one word euta bachale usko bhavishya lai nashta garna sakcha jesus yesu hallelujah hallelujah whose plan do you want to fall into kasko yojana ma tapai huna chahanu huncha and back to this year aba yahi barsha feri farkera aun what do you want to do now aba tapai ke garna chahanu huncha many of us has already made a 20 New Year's resolution. अनि धेरैले अहिले बनाइसके छ यो वर्षको हाम्रो रेजोल्युसन योजनाहरु. I want to do this. म यो गर्न चाहन्छु. I want to have a six pack. मेरो सब सिक्स वटा प्याक चाहन्छु. त्यसै मलाई भन्छै. I want to walk on water. म पानीमा हिँड्न चाहन्छु. I want to turn water into wine. म पानीलाई दाखरसमा परिवर्तन गर्न चाहन्छु. I want to raise the dead. म मरेकोलाई जिउँदा चाहन्छु. I want to heal the blind. म अन्धलाई चंगाई गर्न चाहन्छु. You can do that right now. हामी त अहिले नै गर्न सक्छौ. That's not something you want to do. त्यो चाहिँ हामीले गर्न चाहेको कुरा होइन. That's something you can do. त्यो चाहिँ तपाईले गर्न सक्ने कुरा हो. You just need to open your eyes. तपाईले आफ्नो आँखा खोल्नु मात्रै पर्दछ. Just open your eyes right now. तपाईको आँखा अहिले खोल्नु मात्र होस्. But when are you? तर कहिले चाहिँ खोल्छौ हामी? Do you want to know the truth? के तपाई सत्य जान्न चाहनुहुन्छ? Because last words we talk about truth but we still live in the lies. किनकि हामी अस्तिको वर्ष हामीले सत्यको बारेमा प्रचार गर्यौं बोल्यौं तर अझै पनि झुटमा हामी जिइरहेका छौं. Every time हरेक समय you talk about the truth. हामी सत्यको बारेमा बोल्छौं. You say you want that to happen. हामी भन्छौं म चाहन्छु यो भएको. But then you go back home. फेरि हामी आफ्नै घर फर्केर जान्छौं. And live into that lie. अनि त्यही झुटमा फेरि जिउँछौं. You don't want the game to change. तपाईं चाहनुहुन्न तपाईले खेल्ने खेलकुद बदलेको. Because as soon as they change, किनकि जब त्यो खेल बदलिन्छ, you don't have what you want. तपाईले जे चाहनु भएको त्यो तपाईसँग हुँदैन.
You don't want eternal life. तपे अनंत जीवन चाहनु हुन्न. You want to please your flesh. तपे आफ्नो शरीरलाई प्रसन्न पार्न चाहनुहुन्छ. If you want to please your flesh. यदि तपे आफ्नो शरीरलाई प्रसन्न पार्न चाहनुहुन्छ भने. Why do you need God? हामीले किन परमेश्वर चाहियो? Why do you need it? तपाईलाई किन चाहियो परमेश्वर? But you still say you want to go to heaven. तर हामी अझै पनि भन्छौ म स्वर्ग जान चाहन्छु. You want to go to heaven? तपे स्वर्ग जान चाहनुहुन्छ. Start following this book. यो पुस्तकलाई तपे नियन्त्रण गर्न थाल्नुहोस्. यो पुस्तकलाई तपे फलो गर्न थाल्नुहोस्. Hallelujah! Hallelujah! You want to go to heaven? तपे स्वर्ग जान चाहनुहुन्छ? Keep the 10 commandments. दशवटा आज्ञा पालन गर्न थाल्नुहोस्. It's so easy. धेरै सजिलो छ. It's easy. धेरै सजिलो छ. It's right here. यही पनि छ हामी देख्छौ. Right here. यही छ. Go on Google. गुगलमा जानुहोस्. 10 commandments. 10 आज्ञा लेख्नुहोस्. It's easy. Go home. घरमा जानुहोस्. Right here. यहाँ पनि छ. It's all here. यहाँ सबै छ. In the Bible there are 1200 verses. बाइबलमा 1000 200 पदहरु छन्. I mean chapters. अथवा chapterहरु छन्. If you take the time to read 3 chapters each day, एक दिनमा तपाईले 3टा च्याप्टर पढ्छु भन्ने निर्णय गरेर समय लिनुभयो भने, you can finish the Bible in a year. एक वर्षमा तपाईले पुरै बाइबल सिद्धाइ सक्नुहुन्छ. I know you can forget. हो हामी भुलिन सक्छौ. If you forget, हामीले भुल्यौ भने, ask for repentance. पछताव गर्नुहोस्. It's easy. धेरै सजिलो छ. But as soon as you skip one day, जब तपाई एक दिनलाई भुलिनु हुन्छ एक दिन, it will be easier for you to say I will skip the other day too. अर्को दिन पनि भुलिन्छु या गर्दिन भनेर तपाईलाई धेरै सजिलो हुन्छ. 2 + 2 = 4. 2 र 2 = 4 हुन्छ. And then you say I will skip for 4 days. त्यदि फेरि तपाई हुन्छ 4 दिन चाहिँ म पढ्दिन. Then those 4 days become 8 days. त्यो 4 दिन बदलेर 8 दिन हुन्छ. That becomes a month. त्यदि महिना हुन्छ. It becomes a whole year. एक पुरै वर्ष जान्छ. You let the devil mistreat you for one day. तपाईले शैतानले एक दिनको निम्ति पनि तपाईलाई नराम्रो व्यवहार गर्न दिनुभयो. You gave the devil only one day. तपाईले शैतानले एक दिन मात्र दिनुभयो. Maybe it's not even a day. सायद एक दिन पनि होइन होला. You let your guard down for a minute. तपाईले आफ्नो परमेश्वरलाई एक क्षणको लागि निराश पार्नुभयो. And the devil. शैतानले ठप पर हान्छ. Slap you. See? हेर्नुहोस् त. Even 1 minute ek chhan le pani can change your reality. Tapai ko sachai lai badalna sakcha, tapai ko vastavikta lai badalna sakcha. Even 1 second ek chhan ek second le pani is how long ek pal pani kati lamo ho. The devil's kingdom can work. Ek pal pani dherai lamo ho shaitan ko rajya lai kaam garna ko nimti. The devil's kingdom shaitan ko rajya is like the microwave. Tapai ko microwave jasto it's quick. धेरै छिटो छ. क्विक 2 minutes. छिटो छ 2 मिनटमै. But God's kingdom. तर परमेश्वरको राज्य is like the oven. त्यो oven जस्तो. I don't think Nepalis even use the oven. सायद नेपालीहरूले oven प्रयोग गर्दैन होला धेरै छिटो. We only use the stove and the microwave. हामी स्टोभ युज गर्छौँ र माइक्रोवेभलाई प्रयोग गर्छौँ. Only fire. आगोको निम्ति आगोलाई मात्रै प्रयोग गर्छौँ हामी. But the oven, the oven jun cha represents God's kingdom. Tesle parmeshwar ko rajya lai hami janauna sakchhau. When you put it in, when you put whatever you want, whatever food you want put in, jaba hami jule khane kura hami halna chahanchhau oven ma. In the oven it's slow cook. Oven ma je bistari pakcha. Bistaro, slowly. But tara when it's done, jaba sakinchha jaba pakcha, it is dherai swadishta huncha. It's so good. Dherai mitho huncha. I have even let my family taste it a little. मैले अलिअलि त मेरो परिवारले चाख्न दिएको छु. 599 अरे 599 जिस्केको मलाई त्यहाँ चढ्नु भोक लाग्यो अनि साथीहरूलाई खुवाएको छु मैले. I fed my friends before. मनिजले खुवाएको छु. I fed them. So the microwave. The microwave represents. माइक्रोवेभले चाहिँ केको चिन्ह दिन्छ भने. The devil's kingdom. शैतानको राज्य. It tastes good for 1-2 minutes. एक दुई मिनटमा भइहाल्छ पाकिहाल्छ. And it's done. सकिन्छ. And it tastes like it's kind of good. अनि ठिकै जस्तो हामीलाई स्वाद पनि हुन्छ. But then you go into the toilet. हामी त्यहाँ बाथरूम जान्छौँ. म भन्दिनँ अरू त्यहाँ बाथरूममा जे हुन्छ तपाईँको बिजनेस हो. Just repent in the bathroom is okay. Bathroom mai pachatap garnuhos tesko lagi. Thik cha Bible le bhane chaina yo thau ja bhanera. Bible hamla bhana yaha ja bhanera. It's okay. You can repent whenever. Hami jai pani pachatap garna sakchhau kehi chaina. But just don't let tara nadinuhos the devil's lies. Shaitan ko jhutlai nadinuhos. Don't give the devil time. Shaitan ko jhutlai samay nadinuhos. Shaitan lai samay nadinuhos. Because the devil is fast. Ni shaitan chhito cha. He's an angel. Uti euta swarga dutai thiyo. He wasn't just the worship leader there. उज स्वर्गमा आराधना गर्ने लिडर मात्र थिएन, अगुवा मात्र थिएन. He was like the leader of the army also. उज सेनाहरु He knew how to fight. अगुवा थियो. उले लडाई गर्न आउँछ र जान्दथ्यो.
And since he had that background, उसका तो पृष्ठभूमि भए कारण, and that was an angelic fight. त्यो स्वर्गीय सेनाहरुको लडाई थियो. Do you think you stand a chance against Lucifer? के तपाईलाई लाग्छ तपाई त्यस्तो लुसिफर सँग उभिन सक्नुहुन्छ? Without the Holy Spirit. पवित्र आत्माको सहायता बिना. Can you? के सक्नुहुन्छ? That's why Jesus said, I will send the Spirit. त्यही भएर त येशूले भन्यो म आत्मालाई पठाउने. Jesus knows that you by yourself that you will lose. किनकि येशूलाई थाहा छ हामी आफैद्वारा चाहिँ हामी हार्छौँ, पराजित हुन्छौँ. And you will lose. र हामी हार्छौँ नि. Without the Holy Spirit. पवित्र आत्मा बिना. That's why he gave it to us. त्यही भएर त उहाँले पवित्र आत्मा दिनुभयो. That's why he died for us. त्यही भएर उहाँ हाम्रो निम्ति मर्नुभयो. Jesus knew that you are going to sin. अनि येशू ख्रीष्टलाई थाहा छ हामी पाप गर्छौँ. But that's why we have this. त्यसकारण त हामीसँग यो पुस्तक छ. When the Holy Spirit was telling the man of God, जब परमेश्वरको आत्माले परमेश्वरको जनलाई भन्दै हुनुहुन्थ्यो, and he was filling them with all these verses, यो पदहरूले उहाँलाई भर्दै हुनुहुन्थ्यो, he remembered you. उहाँले तपाईँलाई the Holy Spirit remembered you. पवित्र आत्माले तपाईँलाई सम्झनु भयो पुस्तक लेख्दै. Psalm 1:1. This verse is going to help Manoj. यो पदपछि मनोजको सहायता गर्छ भनेर पवित्र आत्मालाई थाहा थियो भन्नुसँग एकको एक लेख्दै गर्दा. He knew that this verse was going to help you. Wala thata yo pad chha wala sahayata garcha. That's why it's not only one verse. Tyo bhanne euta pad matre haina. Maybe another verse is going to help you. Arko pad le pani usle sahayata garcha. Another verse is going to help you. Arko pad le pani sahayata garcha. Maybe just one verse isn't enough. Tyo euta pad matre kafi haina hola. Maybe it's a whole chapter. Purai chapter le sahayata garcha. Maybe it's the whole Bible. Tyo sara Bible le unle sahayata garcha. But still this will help you. Tara wala thata yesle chha sahayata garcha. You just need to be patient. धीरज मात्रै हुनु पर्दछ. And let Jesus, येशूलाई, not the devil, शैतानलाई हैन येशूलाई, because the devil will try to come, शैतान आउन खोज्छ, as a sheep in a wolf. बसोको लुगामा के भन्छ सीपको, बसोको लु के भन्छ भेडाको लुगामा बसो भएर शैतान आउन खोज्छ. हालेलुया. And that's why, त्यही भएर चाहिँ you need to ask the spirit, हामीले आत्मालाई सोध्नु पर्दछ, who is this, यो चाहिँ को. Is this Jesus? Ke yo Yesu ni ho? Or is this the devil? Ata yo dushta atma ho, diabolos ho. The devil will come as a wonderful person. Bagela diabolos euta udekko chakhlagdo ramro byakti bhara auncha. A billionaire. Ata kunai karodopati bhara auncha. Maybe a trillionaire. Ata bhaga dherai lakhon karodo bhako paisa bhako byakti bhara auncha. He will come in with Gucci. Uta Gucci ko lugha thala kina. Gucci, Levi, Fendi, I don't know. Gucci, Levi, dherai brand ko lara na auna sakcha. There's a lot. Dherai chan. I can't even keep track. Ma pani garna sakdina. And when he walks up to you, jab u tapai ko chheu ma auncha, maybe he has a soothing voice, ramro ekdamai ramro khalko awaz chha usko, and you fall in love with him. Ta hami to awaz sanga prem huncha, usanga prem ma phasinchau. You forget about Jesus. Ta hami yesu lai bhullinchau. And you dive into his lies. Ta hami tai usko jhut ma hami ke han phalchau. He lies to you. Usle tapai lai dhaatdacha. And then that's your eternal life. Ta hami ananta jivan aba tai huncha. Who has it? Kosanga chha? कसले पायो हाम्रो जीवन? Who has your eternal life? हाम्रो अनन्त जीवन अब कसले पायो? Whose hands is it in? कसको हातमा छ? Lucifer? लुसिफरको हातमा? Or God? अथवा परमेश्वरको हातमा? We both know what they're going to do with it. हामीलाई थाहा छ कि उनीहरूले के गर्छन् हाम्रो जीवनलाई. We know what Jesus is going to do with our eternal life. हामीलाई थाहा छ येशूले हाम्रो अनन्त जीवनसँग के गर्नुहुन्छ. He's going to invest it. उहाँले त्यसमा धेरै व्यापार इन्भेस्ट गर्छ, उहाँ धन थप्नु हुनेछ. He's going to keep adding and adding. What is the thapde janu hunecha. But Lucifer le he's going to spend it all there. Usle hamro sabai khera dine de jane hamro jivan. He's going to go play poker. Ule poker khelako tas with your eternal life. Tapai ko ananta jivan sanga. Now who do you want to give it to? Tapai aba kaslai dina chahanu huncha tapai ko jivan? Reflect. Ekchin dhyan diera hernu hos. Into your own life. Apno jivan lai ekchin dhyan dinu hos, manan garnu hos. What have I done? Maile ke garera aayo chu? What have I done in 2020? 2020 ma maile ke gare? Did you spend hours? Tapai ghantau samay bitaunu bha? In prayer? Prarthana ma? How many days of prayer, how many days of worth of your prayer have you did? Tapai ko kati din samma tapai le prarthana garnu bhayo? One day that's 1 hour. Ek din ma 1 ghanta hola. 2 days that's 2 hours. 2 din ma 2 ghanta. 3 days 3 hours. 3 din ma 3 ghanta ba. 24 days that's 24 hours. 24 din ma ghanta hai 24. That's one day worth of praying. Pachi ek din ko prarthana huncha 24 din ma. And just not one day is going to cut it. Ek din le matre pani hudaina. 24 hours of praying, 24 ghanta prarthana le is now
is not enough. But त्यो पनि काफी छैन. Because if we go to Revelation right now, किनकि अहिले हामी प्रकाशको पुस्तकमा गयौ भने, there are so many things. धेरै कुराहरू छन्. There is the beast that comes out this earth. एउटा यस्तो पशु पनि छ जो संसारदेखि उठेर आउँदछ. And is just 1 hour going to stop that? के त्यो पशुलाई हाम्रो 1 घण्टाले मात्र रोक्न सक्छ होला? Maybe you need to spend a whole month. सायद तपाई महिनौ चाहिँ प्रार्थना बिताउनु पर्ला. Without leaving your room. तपाई कोठालाई नछोडी. Without touching your phone. तपाईले आफ्नो फोन नछुइकन 1 महिना बिताउनु पर्ला. Without talking to anyone. कुनैसँग नबोली, कोही व्यक्तिसँग नबोलीकन 1 महिना बिताउनु पर्ला. You're only talking to Jesus. येशूसँग मात्र. You're asking him for help. र उहाँलाई मात्र सहायता मागेर. Because only Jesus can help you. र येशूले मात्र हामीलाई सहायता गर्न सक्नुहुन्छ. Pope cannot help you. पोपले हामीलाई सहायता गर्न सक्दैन. Donald Trump cannot help you. Donald Trumpले पनि हामीलाई सहायता गर्न सक्दैन. No one can help you. कसैले हामीलाई सहायता गर्न सक्दैन. Your parents will not help you. हाम्रो आमा बाबाले नै हामीलाई सहायता गर्न सक्नुहुन्न. They will take care of you. उनीहरूले हाम्रो वास्ता गर्नुहुन्छ. They will say, I will help you. उहाँले भन्नुहुन्छ म तिमीलाई सहायता गर्छु. But can they actually help you? के साच्चै यथार्थमा उनीहरूले हाम्रो सहायता गर्न सक्नुहुन्छ? Only Jesus can help you. येशू ख्रीष्टले मात्र हामीलाई सहायता गर्न सक्छ. Only this can help you. यो पुस्तकले मात्र हामीलाई सहायता गर्न सक्छ. And it's right in front of you. यो हाम्रै अगाडि छ. So open your eyes. आफ्नो आँखालाई खोल्नुहोस्. Not these fleshly eyes. Yeah, हाम्रो शारीरिक आँखा कुरा गरेको होइन. Your spiritual eyes. हाम्रो आत्मिक आँखालाई खोल्नुहोस्. Know the path that God sent you to. जुन बाटो, जुन मार्ग परमेश्वरले तपाईलाई पठाउनु